Nelu mene ge sanangin tana, nene gamare na sango, mise telang lumena. Nen video ren hero likate bu nelkin tana Raju Gob tikin, heroine likate do bu nelkin tana Deepika Deogam mai tikin. Nen dureng dokin ol sajao tada Chintu Jarika tikin, singer likate minakine SK Bai ente Guddi Badaek mai tikin, producer likate minakine SK Bai tikin. Odo nen video do SK Drama Masti channel re promo video likate ge hujua kana. Nen video ren hero likate bu nelkin tana Siba Deogam tikin, heroine likate do bu nelkin tana Sunita Laguri mai tikin. Nen dureng dokin ol sajao tada Suma Soe tikin, singer likate minakine Punjabi Sirka tikin, producer likate minakine Susma Deogam tikin. Odo nen video do Adivasi Dudugar channel re full video likate ge hujua kana. Nelme ge sanang inten ando namai, alom giyue any ama dule. Uku, uku, am babum nepela, nepela, nikamene. Nen video ren hero likate bu nelkin tana Naresh Suri tikin, heroine likate bu nelkin tana Priyanka Purti mai tikin. Nen dureng dokin ol sajao tada Pirti Bandra mai tikin, singer likate minakine Naresh Suri ente Pirti Bandra mai tikin ge, producer likate minakine Naresh Suri tikin ge. Odo nen video do Ho Video Official channel re promo video likate ge hujua kana. Jodi judi ko nen video ko nel sanang mina re do aling description re link ling em tada, ene teben nel daye. Ar aling e kaji jagar ko ayum ken lagid esu esu bitiem ge.